Bukan PMI, PMMI. Partai Manggah Muda Manis Indonesia. Kok kamu nggak ikut Partai Tempe Indonesia aja? Kalau Partai Tempe Indonesia udah lemes, ah. Aku bingung, Kamu sayang. Harus nyolok partai aku nanti. Karena apa? Kalau nanti semua serba gratis. Ngirup udara gratis. Kalau aku nggak nyolok gimana? Kalau kamu nggak nyolok, Aduh, gila habis kampanye. PMI, Partai Manggah Indonesia. Mau ngejemput, biasa, doi, doi. Gila kalau kampanye bawa doi enak, banyak rem aja, ngit ya. Basah 1 kilometer, ngik. Cuma kadang kalau pas ngeremnya mendadak ngik, dadak banget. Tapi makanya kalau ngeremnya agak di sini terus saya pelan-pelan ngik gitu, dia ke bawah. Ngerem lagi ngik ke bawah dia. Ngik gitu udah kemana? Mampir aja ke tengah tuh. Gila tapi kampanye enak bener. Gila mau minum air putih disediain. Mau makan dikasih nasi bungkus. Mau kaos dikasih. Mau ciuman ditabrak. Hidup Mangga Indonesia. Itu partai susah bener. Hidup Partai Mangga Indonesia. Ya. Oke. Merah, merah, kampanye yuk. Kalau partai gua menang, nih ya buat teman-teman. Say, apa kabar? Aduh. Sirik. Apa kabar sayang? Aduh, udah lama nggak ketemu. Apa kabar? Saya kok cepet banget sih nyampenya. Oh, cepet apanya? Nyampenya. Oh, cepet nyampenya, kirain cepet yang lain. Kalau cepet yang lain mah jangan dibilangin, kita bisa aja lama. Tergantung PDKT-nya. Say, nanti kita kampanye. Kamu harus milih Partai Mangga Indonesia. Tapi saya bingung sama Babe. Jangan tak. Ya, bak, bak, dah. Babe kan partainya kan beda. Babe tahu Partai Tahu Indonesia, gua tahu. Tapi cuek aja. Masalah pencoblosan nanti pada saat hariannya cuek aja. Coblos, pokoknya partai doi. Partai kamu apa, sayang? Partai Manggah Indonesia. Udah itu bukan PMI, PMMI. Partai Manggah Muda Manis Indonesia. Kok kamu nggak ikut Partai Tempe Indonesia aja? Kalau Partai Tempe Indonesia udah lemes, ah. Aku bingung, Kamu sayang. harus nyolok partai aku nanti. Karena apa? Kalau nanti semua serba gratis. Ngirup udara gratis. Kalau aku nggak nyolok gimana? Kalau kamu nggak nyolok, Iya. saya colokin. Kamu harus nyolok, bagaimanapun juga harus nyoblos. Selalu buat kita kan warga negara Indonesia yang baik. Iya. Jangan golput, tidak baik. Tapi saya bingung karena semua partai itu bagus. Nah, iya bagus, tapi akan lebih bagus PMMI. Partai Mangga Muda Manis Indonesia. Kalau Anda, saudara-saudara, bila saudara menyolok partai saya, maka saudara ini gratis. Sekolah gratis, makan gratis, ngirup udara gratis, kentut gratis. Jadi enaknya saya gimana, sayang? Kamu pokoknya bagaimanapun caranya nyolok Partai Mangga Muda Manis Indonesia. Babe udah tua ini mau mati mau apa kan yang lanjutin anak muda. Ya udah tua ya paling juga tinggal ditiup. Hui. Ditiup sekali aja. Hui. Paling klepek klepek klepek. Nah kalau gua mati gua setanin lo. Orang lagi sakit gingsul. Berisik aja. Lu pikir gua di dalam kagak panas? Panas! Panas. Ah, gua nunggu-nunggu kapan gua disuruh keluar. Babe, tapi Babe sakit apa, Be? Babe sakit apa, Be? Gua lagi nggak enak awak. Badan. Hah? Nggak enak badan. Badan awak kan. Iya. Gigi ngebet aja. Leher gatel aja. Gua udah kasih salep nggak baik. Aduh. Apa setenggorokan pakai salep? Ah, lu gatel. Lu ngapain berisik aja di sini? Be, Teriak-teriak partai, partai. Lu pikir anak gua gedein dari partai? Jangan pengaruhin anak gue mau masuk-masuk ke partai lain. Be, nggak apa-apa. Nih, Pak, nih, jangan mau nih. Partai sekarang cuma janji-janji doang, janji berduri. Ini apa? Ini Babe punya partai gimana? Janji juga. Gua kan baru keluar, belum janji, Panjul. Lu dari tadi udah duluan. Lah tadi bilang katanya janji sekarang partai-partai sekarang janji. Lah buktinya ini partai juga, ini punya partai. Jangan ngamuk-ngamukin Iya, papa dong. Enggak, saya kalau udah bicara partai, idealis saya keluar. Iya, ntar kalau udah menang udah nggak ada yang kelihatan. Janji palsu, janji Be. berduri, pretutri. Diajakin partai MMMM. Apaan? Partai apaan? Partai. Partai MM begitu. Partai MM begitu. Itu partai PMMMMI. Partai Mangga Muda Manis Murah Meriah. Terakhir M2 lagi. Apa? Kalau nggak mencret, moncor. Lihat, masuk TV nggak? Partai saya masuk TV nggak? Coba Kalau tuh. partai MM begitu, kampanye jelek. Iya, M. Coba tuh lihat di partai-partai itu kalau lagi ada pemilihan. Pilihlah partai nanas atau mangga. Mangga yang dicolok tuh ya kan? Itu orang KPU yang bikin, orang KPU udah ngedukung saya, udah ngedukung saya. Enggak, saya kalau bicara partai idealis saya, idealis. Be, Sini, jadi Mak. lebih baik gimana, Be? Saya ikut sama partai pacar saya aja ya, Be. Iya dong. Nggak bisa, lu lahir dari rahim emak lu. Emak lu bisa jadi lu nyengelonin gua. Sekarang ujung-ujung udah gede, lu pakai ngikut partai pacar bukan laki, bukan berantem dulu sama gua. Percuma bapak lu miara kumis dari SMP. Be, Yang belum punya partai lu boleh ajak partai. Yang udah punya partai ampe lagi nih bapaknya DPC. Apa DPC? Dewan Pimpinan Cabang. Cabang apa pucuk apa cabang? Cabang. Cabang. Iya, ya tergantung dia dong, Be. Jangan anak itu jangan diintimidasi. Kasihan, masih muda diintimidasi. Gimana tuanya nanti? Be, jadi gimana dong, Be? Nggak apa-apa Tua. ya, Be ya? Jangan. Tua mah jangan diomongin. Lu ngapain megang-megang anak lu? Hadirin yang terhormat. Oh, gua kepret lu. Gayanya asik nggak kayak Rhoma Irama? Dalam motor mode kredit. Motor kamu diapain itu motor? Kamu diapain? Gua geser ngalingin kamera Panjul lah. Ini motor boleh kredit jangan dibawa kampanye. Sorry. Bunyinya jelek begitu direm kredit. Sorry ya, maaf sayang. Malu dong di depan pacar kredit, boleh nyolong. Tapi Be, saya juga nggak Jangan mau sama Be, saudara. ikut Jangan, partai jangan. bapak yang satu ini nih, pacar saya nggak mau. Nggak ada Jangan. duitnya partainya. Mak lu bukan lahir dari partai. Lu lahir dari orang biasa.